מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ג' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ב' עמוד ב', די לעצטע צוויי שורות. אבער מ'טוט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די משנה זאגט אונז, ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמאי אומרים תאכל, בית הלל אומרים לא תאכל, מעגסט עס נישט עסן. א מחלוקת בית שמאי בית הלל. בית שמאי זאגן יא קענסט עס עסן, בית הלל זאגן ניין דו מעגסט עס נישט עסן. האט מען געהאט א קלער וואס איז דא די מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל? און וואס קריגט מען זיך? האט מען שוין געהאט דערווייל צוויי תירוצים. ר' נחמן איז אויפגעקומען מיט א תירוץ, און ער זאגט אזוי, לעולם רעדט מען דא ביי א תרנגול וואס איז עומדת לגדל ביצים, זי איז מוקצה. און אויב זי איז מוקצה, וואס קומט ארויס איז א פראבלעם פון נולד. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, קומט בית הלל און זאגט בית הלל, דו קענסט נישט עסן דאס איי, א פראבלעם פון נולד. נאר וואס איך דארף פארשטיין בית שמאי, בית שמאי וואס זיי זענען יא מתיר, וואס איז דיין סברה? האט ער מחדש געווען אז בית שמאי האלט נישט פון מוקצה. זיי האלטן אזוי ווי ר' שמעון. און היות נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, איז נישט דא קיין פראבלעם אויכעט נישט פון נולד, און אויב אזוי די איי וואס איז יעצט געבוירן, געזונטהייט קענסט עס גיין עסן. מה שאין כן בית הלל געהאלטן ניין, ס'איז דא א פראבלעם פון מוקצה, ס'איז דא א פראבלעם פון נולד, און פאר דעם מעגסטו נישט עסן דאס איי. נאר אויף דעם האט די גמרא געפרעגט, אויב דאס איז די ווארט דא, יא מוקצה נישט מוקצה, מיט צוויי ווערטער צוגעלייגן, קען איך ארויסברענגען א גרעסערע חידוש. אז די משנה וואלט געזאגט, היא וביצתה, מען רעדט פונעם תרנגול און מען רעדט אויך פונעם איי, וואלט ארויסגעקומען א חידוש סיי לפי בית שמאי, א חידוש לפי בית הלל, און די גמרא געטענה'ט אויף ר' נחמן, פארוואס רעדט די משנה נישט אויף דעם אופן? פיין. איז געקומען רבה, האט רבה געזאגט איך האב אן אנדערן תירוץ. איך האב נאך א וועג צו מסביר זיין די מחלוקת דא. לעולם רעדט מען דא פון א תרנגול וואס איז עומדת לאכילה, ס'איז נישט מוקצה. אז ס'נישט מוקצה פארשטיי איך זייער גוט, די איי איז איכלא דעפרא הוא, דאס הייסט ס'איז א חלק פונעם טשיקן, און אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם, אזוי ווי די טשיקן מעגסטו עסן, מעגסטו אויך עסן דעם איי, איז בית שמאי זייער פארשטענדליך. בית הלל, וואס איז דיין סברה פארוואס זאגסטו מען טאר עס נישט עסן? האט די גמרא מחדש געווען אז ער האלט ווי רבה, דאס הייסט די הכנה דרבה. וואס מיינט? די כלל איז א יעדע איי וואס ווערט היינט געבוירן איז נעכטן גרייט געווארן. פון פסוקים לערנט מען ארויס אז יעדע סעודת שבת אדער יעדע סעודת יום טוב דארף האבן א חול וואס איז מכין לשבת אדער א חול וואס איז מכין ליום טוב. און אויב אזוי האט ער געטענה'ט, ווען איך האב דא א איי וואס איז יעצט געבוירן, אין א פאל וואס יום טוב פאלט אויף א זונטאג, אדער א פאל וואס פרייטאג פאלט נאך א יום טוב, ס'הייסט, א יום טוב אחר השבת, אדער א שבת אחר יום טוב, קומט דאך אויס די הכנה פון דעם איי איז געווען אויף נישט פון חול אויף יום טוב, נישט פון חול אויף א שבת, אויב אזוי האב איך דא א פראבלעם, מעג איך נישט עסן דעם איי. יעצט ביסט גערעכט די גאנצע הכנה איז נאר בידי שמים, אבער דאס הייסט אויך אן הכנה, און אז דאס הייסט אן הכנה, האב איך א פראבלעם מעג איך דאס נישט עסן יעצט. יעצט דאס נישט נאר א זאך ווען יום טוב פאלט אחר שבת אדער שבת אחר יום טוב, די גזירה איז מער אויף דעם אויך, אפילו האסט א נארמאלע שבת, האסט א נארמאלע יום טוב, אלס הכנה דרבה קען מען נישט עסן דעם איי וואס איז היינט געבוירן. דאס איז געווען די צוויי תירוצים, ר' נחמן מיט רבה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, רב יוסף אמר, די לעצטע צוויי שורות דף ב' עמוד ב'. זאגט רב יוסף, איך האב נאך א תירוץ, גזירה משום פירות הנושרין. ס'איז א פראבלעם פון פירות הנושרין. א פרוכט וואס פאלט אראפ פון א בוים אויף שבת, א פרוכט וואס פאלט אראפ פון א בוים אויף יום טוב, מעג איך נישט עסן. איז אויב אזוי די זעלבע זאך ווען איך האב דא א איי וואס פאלט ארויס פון א טשיקן, מעג איך דאס נישט עסן. דאס הייסט, איך זעה די פרוכט מעג איך נישט עסן, די עפל וואס איז אראפגעפאלן פון בוים קען איך נישט עסן אויף שבת און יום טוב, איז די זעלבע זאך די פרוכט וואס די איי וואס פאלט ארויס פונעם טשיקן מעג איך נישט עסן אויף שבת אדער אויף יום טוב. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי איין מינוט, לאמיר פארשטיין וואס דו זאגסט דא. פירות הנושרין טעמא מאי. די עפל וואס פאלט דא אויפן ערד, לאמיר אריינקלערן פארוואס מעג איך דאס באמת נישט עסן? גזירה שמא יעלה ויתלוש. דאס איז דאך נאר אלס גזירה ווייל איך האב מורא אז איך וועל דיר לאזן עסן דעם עפל, און דו גייסט אריינבייסן אין דעם און זאגן אה, קוק א געשמאקע עפל. זאגן איין מינוט, ווייסט וואס, איך וויל האבן נאך א עפל, לאמיר ארויפגיין אויפן בוים לאמיר אראפנעמען א עפל. מה לי איך האב עס געטראפן, עס איז געווען יעצט אויפן ערד, צו איך ברענג עס אראפ, אה, איך האב נישט קיין גרויסע חילוק אין דעם, לכאורה מעג איך דאס אויך טון. זענען חכמים געקומען זאגן, וויבאלד כ'האב מורא דו'סט עובר זיין אויפן מלאכה פון קוצר, זאג איך דיר אפילו דו טרעפסט דעם עפל אויפן ערד, מעגסטו עס נישט עסן. און אויב אזוי טענה'ט אביי, דאס איז דאך נאר א גזירה, די עפל וואס ליגט דא אויפן ערד, מעגסט נישט עסן אלס גזירה שמא יתלוש. און אויב אזוי פרעג איך דיך, היא גופא גזירה, ואנן ניקום ונגזור גזירה לגזירה? דאס איז דאך אליינס א גזירה. קום איך יעצט און איך זאג, אזוי ווי די עפל וואס אלס גזירה מעג איך אים נישט עסן, די איי וואס קומט ארויס פונעם טשיקן, זעלבע זאך, ס'פאלט ארויס, ס'ליגט יעצט דא אונטן, מעג איך נישט עסן, אטו דעם עפל. אבער איין מינוט, די עפל איז דאך א גזירה, שמא יתלוש. איז מאכסטו דא א גזירה לגזירה? און אויף דעם טענה'ט די גמרא, מ'קען דאך נישט מאכן קיין גזירות לגזירות. ווי די תורה זאגט אונז, ושמרתם את משמרתי, איין גדר קענסטו מאכן, אבער א משמרת למשמרת דאס טו איך נישט. און פאר דעם טענה'ט די גמרא, וואס פאר טענה איז דאס, אז די ביצה שנולדה איז אסור, ווי דו רב יוסף ווילסט אונז זאגן מפני פירות הנושרין. און אויף דעם ענטפערט רב יוסף, כולה חד גזירה היא. זאלסטו וויסן, דאס איז אלעס א חלק פון די גאנצע גזירה. דאס הייסט ווען מ'האט געמאכט א גזירה, מ'האט מורא מ'עט ארויפקריכן אויפן בוים, האט מען נישט נאר אינקלודעד די עפל וואס ליגט דא אויפן ערד, אין די גזירה איז שוין געליגן די איי אויכעט. דאס איז אלעס א חלק פון דעם שמועס דא. איך האב מורא דו וועסט ארויפקריכן אויפן בוים, איך האב מורא דו גייסט עובר זיין אויף קוצר, דו גייסט עובר זיין אויף תלישה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן יעדע זאך וואס פאלט אראפ, צו עס איז א עפל צו עס איז א איי, דאס אלעס איז אסור, פארוואס? ווייל איך האב מורא אז דו וועסט צוקומען צו ארויפקריכן אויפן בוים אראפנעמען עפל. און פאר דעם דאס איז נישט קיין גזירה לגזירה, נאר דאס איז א חלק פון די גזירה. און מיט דעם קומט ער יעצט, זאגט רב יוסף זאלסטו וויסן איך האב נאך א תירוץ צו אונזערע שאלה. באמת רעדט מען דא פון א איי וואס איז עומדת לאכילה, ס'איז נישט מוקצה, ס'איז איכלא דאפרתא, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט בית שמאי זאגט מיר בית שמאי, האסט דא געטראפן א איי, געזונטהייט גיי עס עסן, ס'איז א חלק פונעם טשיקן, ס'איז נישט מוקצה, געזונטהייט קענסט עס עסן. מה שאין כן בית הלל האבן געטענה'ט, די איי איז א חלק פון א אנדערע גזירה, ס'איז א חלק פון פירות הנושרין גזירה. איי, מינוט ס'איז א אנדערע זייטיגע פראבלעם וואס הייסט פירות הנושרין, אה, okay, פארשטיי איך מעגסט עס נישט עסן. אלס הלכות יום טוב ביסט גערעכט נישטא קיין פראבלעם, ס'איז איכלא דאפרתא. אבער א נייע פראבלעם פון פירות הנושרין, די איי איז געווען א חלק פון יענע תקנה. בית שמאי זאגט ניין ס'איז נישט געווען, אבער בית הלל זאגט יא ס'איז געווען א חלק פון יענע תקנה, און אויב אזוי מעג איך נישט עסן דעם איי, פארשטיי איך עס זייער גוט וואס איז דא די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. רבי יצחק אמר, רבי יצחק קומט מיט נאך א תירוץ, א פערדע תירוץ, און ער זאגט, גזירה משום משקין שזבו, אז איך האב דא משקין וואס קומען ארויס לאמיר זאגן פון טרויבן, מעג איך עס גיין טרינקען צו נישט? מעג איך נישט. דאס הייסט, איך האב דא עפעס א זאך וואס קומט ארויס פון א צווייטע זאך, און ס'איז דא א איסור איך מעג עס נישט עסן אויף שבת, איך מעג עס נישט טרינקען אויף שבת. די זעלבע זאך די איי קומט ארויס פון א צווייטע זאך, מעג איך דאס נישט גיין עסן? פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא נאכאמאל. איין מינוט. אמר ליה אביי, משקין שזבו טעמא מאי גזירה שמא יסחוט. לאמיר פארשטיין, איך האב דא פירות, לאמיר זאגן איך האב דא grapes, די טרויבן לאזן ארויס אביסל זאפט, זאגסט מיר אז דו מעגסט עס נישט טרינקען. זאגט אביי, פארוואס מעג איך דאס נישט טרינקען? די סיבה איז דאך נאר א גזירה, שמא יסחוט. אז דו גייסט דא טרינקען דעם grape juice וואס קומט ארויס אליינס, וועסטו מאכן א חשבון, אה איך מעג דאס, קען איך אויך גיין מאכן סחיטה. א פראבלעם פון דש. און אויב אזוי, פיין, האב איך געמאכט א גזירה, די דזשוס וואס קומט דא ארויס מעגסטו נישט עסן. אבער פרעגט אביי, היא גופא גזירה, ואנן ניקום ונגזור גזירה לגזירה? דאס אליינס איז דאך א גזירה. מאך איך יעצט א גזירה אויף א גזירה? דאס הייסט, מיין איי איז אסור? פארוואס? וועגן משקין שזבו. משקין שזבו איז אסור? פארוואס ווייל דו גייסט צוקומען צו סחיטה. דאס איז א גזירה לגזירה. ווי מ'האט פריער געזאגט, מ'מאכט נישט קיין גזירות לגזירות. און אויב אזוי ווי קענסטו מיר אויסטייטשן אז מיין איי איז א פראבלעם אלס משקין שזבו? דאס איז דאך נאר א גזירה, גזירה לגזירות מאך איך נישט. ענטפערט די גמרא כולה חד גזירה היא, זאגט די גמרא ניין דו מאכסט א טעות, כולה חד גזירה היא, דאס איז אלעס א גרויסע תקנה, ווען מ'האט געהאט א פראבלעם פון משקין שזבו, זאכן וואס רינען ארויס, זאכן וואס קומען ארויס פון אנדערע זאכן, האט מען געזאגט ניין מ'מעג דאס נישט טון, מעגסט עס נישט האבן, האט נישט נאר גערעדט דווקא פון פירות וואס לאזן ארויס א דזשוס, מ'רעדט אויך פון דעם איי, דער איי איז א חלק געווען פונעם שמועס, דאס איז געווען א עיקר תקנה, איז געווען די איי included אויכעט. און אויב אזוי פארשטיי איך ווייטער וואס איז דא געווען די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל. זאגט ער מיר אזוי, זאגט רבי יצחק, זאלסטו וויסן אזוי, לעולם רעדט מען דא פון א טשיקן וואס די תרנגול איז דא געווען עומדת לאכילה, נישט קיין פראבלעם פון מוקצה, קענסט עס עסן, די איי איז איכלא דאפרתא ס'איז א חלק פונעם טשיקן, נישט קיין שום פראבלעם קענסט עס גיין עסן. און פארשטיי איך זייער גוט בית שמאי. קומט בית הלל, זאגט בית הלל ס'איז זייער שיין און וואויל, אבער איך האב א זייטיגע פראבלעם, די פראבלעם פון משקין שזבו, ווען מ'האט געמאכט די תקנה פון משקין שזבו, איז אין דעם געליגן די ביצה וואס איז נולדה ביום טוב, די ביצה וואס איז נולדה בשבת, און פאר דעם מעג איך עס נישט עסן. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר בית הלל, אנטשולדיגט דו מעגסט נישט עסן דאס איי. האב איך דא די מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל. בית שמאי זאגט ס'איכליה דאפרתא, ס'איז נישט קיין חלק פון א אנדערע תקנה, דאכל מעג איך עס עסן. מה שאין כן בית הלל זאגט ניין, דאס איז א חלק פון משקין שזבו, און אויב אזוי מעג איך עס נישט עסן, און דאס איז דא די מחלוקת צווישן בית שמאי מיט בית הלל. זאגט די גמרא יעצט ווייטער איין מינוט, אונז האבן דא געהאט יעצט פיר תירוצים, ר' נחמן, רבה, רב יוסף מיט רבי יצחק. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כולהו כרב נחמן לא אמרי, די אלע אנדערע, דאס הייסט רבה, רבה, רב יוסף, רבי יצחק, לאמיר אריינקלערן פארוואס האבן זיי נישט געזאגט ווי די ערשטע תירוץ פון ר' נחמן? און אויף דעם זאגט די גמרא זייער פשוט, כקושיין. ווייל סוף כל סוף האט מען דאך געהאט עפעס א שטיקל פראבלעם מיט ר' נחמן. ווייל לפי ר' נחמן די גאנצע מחלוקת איז נאר יא מוקצה נישט מוקצה, וואלט אויך געווען מסתבר די משנה וואלט געדארפט אריינווארפן היא וביצתה אז די שאלה איז אויך אויפן מאמע אליינס אויפן תרנגול אליינס, און היות מען רעדט נישט פון דעם איז עס א שטיקל קשיא אויף ר' נחמן, און פאר דעם פארשטיי איך פארוואס די אלע אנדערע פארוואס רבה, רב יוסף, רבי יצחק האט נישט גערעדט ווי ר' נחמן. דאס קען איך דערהערן. כרבה נמי לא אמרי, כרבה האבן זיי אויך נישט געוואלט זאגן אז וואס כ'האב א פראבלעם פון הכנה, ווייל הכנה לית להו. זיי האבן געטענה'ט די גאנצע הכנה איז דאך נאר בידי שמים. בידי שמים דאס הייסט נישט קיין הכנה, ס'איז א חלק פונעם טשיקן, און אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם מיט הכנה, און דאס איז נישט קיין ריכטיגע valid תירוץ. און ווייטער דאס איז נישט קיין הסבר פאר בית הלל. נו, קען איך אויך דערהערן. נאר פרעגט די גמרא, אלא רב יוסף מאי טעמא לא אמר כרבי יצחק? נאר פרעגט די גמרא, די רב יוסף מיט רבי יצחק, וואס ענק ביידע האלטן אז די איי איז א חלק פון א תקנה, אדער פון תקנה וואס הייסט פירות הנושרין, אדער א תקנה וואס הייסט משקין שזבו, אבער עפעס א חלק תקנה איז אויף די איי. און אויף דעם פרעגט די גמרא, רב יוסף, מאי טעמא לא אמר כרבי יצחק? רב יוסף פארוואס האלטסטו נישט ווי רבי יצחק? פארוואס עקשנ'סטו דיך אז די סיבה איז פירות הנושרין און נישט משקין שזבו? אמר לך, זאגט ער דיר אזוי, ביצה אוכלא ופירות אוכלא, לאפוקי משקין דלאו אוכלא. זאגט רב יוסף זייער פשוט, אז דו דארפסט צושטעלן מיין איי, אדער צו פירות הנושרין, אדער צו משקין שזבו, וועל איך דיר זאגן שטעל עס צו צו פירות. זייער פשוט פארוואס? די איי איז א עסן. פירות הנושרין איז דאך אויך עסן וואס פאלט אראפ, א פרוכט וואס פאלט אראפ פונעם בוים רעדט דאך אויך פון עסן. וואס איז ענליכער? עסן צו עסן, אדער ווי זאפט וואס רינט ארויס פון א פרוכט? אוודאי עסן צו עסן. און פאר דעם זאגט רב יוסף אז איך דארף צושטעלן די איי, און די איי איז א חלק פון א אנדערע תקנה, איז מיר ענדערשער צו זאגן די תקנה איז עסן צו עסן. און וועגן דעם זאג איך דיר, ביצה אוכלא, פירות אוכלא, לאפוקי משקין דלא אוכלא, און פאר דעם זאגט רב יוסף, זאלסטו זאלסטו וויסן, איך שטעל צו די איי, איז א חלק פון א תקנה, יא, די תקנה וואס הייסט פירות הנושרין, ווייל דארט רעדט מען פון עסן און דא רעדט מען פון עסן. זאגט די גמרא ווייטער ורבי יצחק מאי טעמא לא אמר כרב יוסף, דו רבי יצחק, פארוואס האלטסטו נישט ווי רב יוסף, פארוואס פאר'עקשנ'סטו דיך אויף משקין שזבו? אמר לך, זייער פשוט, ביצה בלועה און משקין בלועין. די ביצה איז דאך בלועה אין א אנדערע זאך. משקין שזבו, די משקין וואס קומט ארויס פון די פרוכט, איז דאך די משקה געווען אינעווייניג איינגעשלינגען אין די פרוכט, יעצט איז עס ארויסגעקומען. so סיי די איי קומט ארויס פון עפעס, סיי די זאפט קומט ארויס פון עפעס, און דאס איז זייער similarity, לאפוקי פירות דמיגליא וקיימי. מה שאין כן א עפל וואס איז יעצט אראפגעפאלן, די עפל איז געווען אפן א גאנצע צייט, ס'איז נישט ארויסגעקומען פון עפעס פון אינעווייניג. משקין קומט ארויס פון עפעס און רינט ארויס, די איי קומט ארויס פון עפעס ארויס, האבן זיי זייער ענליכע שידוך, זענען זיי זייער ענליך איינס צום צווייטן. און פאר דעם זאגט רבי יצחק, אה, דאס איז די שידוך, און פאר דעם איז ער די איי א חלק פון די תקנה פון משקין שזבו. פירות, ס'איז מגלה, ס'ליגט דארטן אויפן בוים, ס'וואקסט דארטן א גאנצע יאר, מ'זעט עס, ס'איז א אנדערע characteristic, און פאר דעם גייען מיר נישט צושטעלן די צוויי זאכן. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט okay, ואף רבי יצחק ואף רבי יוחנן סבר גזירה משום משקין שזבו. רבי יצחק האט אונז יעצט געגעבן א טעם וואס הייסט משקין שזבו. ער טענה'ט אז ווען מ'האט געמאכט די תקנה פון משקין שזבו איז אין דעם געליגן אויך די ביצה. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, קומט רבי יוחנן זאגן, ס'איז דא נאך איינער וואס האט אויך אזוי געהאלטן. זאגט די גמרא אז רבי יוחנן ער האט אויך אזוי געהאלטן, אז די פראבלעם פון א איי, אז די איי איז געווען א חלק פון די תקנה פון משקין שזבו. ווי זעה איך דאס? זאגט די גמרא אזוי, דרבי יוחנן רמי דרבי יהודה אדרבי יהודה. רבי יוחנן האט געפרעגט א סתירה אין רבי יהודה צו רבי יהודה, ומשני און ער האט עס פארענטפערט אויך. און פון דעם וואס ער קומט דא פרעגן א קשיא, זעה איך א אינטערעסאנטע פאקט, זעה איך אז ער האט געהאלטן די זעלבע זאך ווי רבי יצחק, אז די פראבלעם פון א איי איז די פראבלעם פון משקין שזבו. דאס הייסט, ווען איך האב געהאט א פרוכט דא וואס האט ארויסגערינען, און איך האב יעצט די דזשוס דא, מעג איך נישט טרינקען דעם דזשוס, פארוואס? ווייל אין די איך האב דא מורא אז שמא יסחוט דו גייסט דא אויסקוועטשן פירות, איז ווען מען האט דא געמאכט א תקנה גיי נישט אויסקוועטשן פירות, האט מען דיר געזאגט, זאלסטו וויסן, אויב דיין פירי לאזט ארויס דזשוס, מעגסטו עס נישט עסן, אויב דיין טשיקן געט ארויס א איי, מעגסטו עס נישט עסן. פארוואס? ווייל די אלע זאכן איז א חלק פון די תקנה וואס הייסט גיי נישט אויסקוועטשן, געב אכטונג פון אויסקוועטשן. און אויף דעם זאגט די גמרא זאגט רבי יוחנן, זאגט די גמרא אז רבי יוחנן האלט אויך אזוי. און ווי זעה איך דאס? פון א סתירה וואס ער פרעגט אין רבי יהודה אליינס. און אויף דעם איז די גמרא מסביר אזוי, תנן. אונז האבן געלערנט אין א משנה. די משנה זאגט אונז, אין סוחטין את הפירות להוציא מהן משקין. פארשטייט זיך אויף שבת קומען רבנן און זיי זאגן מען קען נישט אויסקוועטשן פירות אויף ארויסצונעמען פון דעם משקין. אוודאי איך קען, איך האב דא א bunch לאמיר זאגן איך האב די grapes, איך וויל ארויסקוועטשן, אוודאי אויף שבת מעג איך דאס נישט טון. יעצט וואס ואם יצאו מעצמן? ס'איז אליינס, ס'איז געווארן אביסל ווייך, ס'האט אנגעהויבן ארויסרינען פון דעם דזשוס. זאגן רבנן, אסורין. אויפן גאנצן טאג יעצט שבת איז עס אסור, נאך שבת א עקסטערע שמועס, אבער יעצט אויף שבת אפילו דו האסט גארנישט געטון, האט זיך אליינס אנגעהויבן ארויסרינען, זאלסטו וויסן אסורין ס'איז אסור דו מעגסט עס נישט גיין טרינקן. פארוואס? ווייל איך האב מורא דו וועסט עס גיין טרינקן, עס איז צוקומען צו מאכן סחיטה, און וועגן דעם זאגן רבנן, אפילו דו האסט גארנישט געהאט involved דא, ס'איז געשען פון זיך אליינס, די גאנצע זאך איז אסור, מען טאר נישט גיין טרינקען פון דעם דזשוס. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, און ער מאכט דא א חילוק, און ער זאגט אזוי, אם לאוכלין, אויב די פירות וואס דו האסט דא געהאט זענען געווען לאוכלין, דעמאלס היוצא מהן מותר. דאס הייסט, אויב דו האסט סתם דא געהאט פירות אויפן טיש, דו ווילסט עס עסן, און אויף איינמאל זעסטו דא ס'קומט ארויס דזשוס, דיין כוונה בכלל נישט געווען פון דזשוס, דו האסט געהאט די טרויבן דא ווייל איך וויל עס עסן, אבער אויף איינמאל זע איך ס'קומט ארויס דזשוס, יעצט זאגסטו ווייסט וואס לאמיר דאס אויפטרינקן, זאגט רבי יהודה דעמאלס איז okay, היוצא מהן מותר. פארוואס? וויבאלד דו האסט דאך נישט געהאט קיין שום כוונה נישט דאס צו טרינקן, דו האסט נישט געהאט קיין שום כוונה צו גיין מאכן סחיטה, סך הכל האסטו געוואלט עסן די טרויבן, זאגט okay, איך האב נישט קיין פראבלעם פון שמא יסחוט, דיין כוונה איז דאך נישט געווען דא צו מאכן סחיטה בכלל, דו האסט נישט גע'חלומ'ט פון דזשוס, אויב אזוי געזונטהייט קענסטו עס גיין טרינקן. אם למשקין, אויב אבער דו האסט עס אוועקגעלייגט דא אין א כלי כדי צו קענען מאכן משקה דערפון, היוצא מהן אסור, דעמאלטס די דזשוס וואס קומט ארויס פון דא איז דאס אסור. דאס הייסט, קומט רבי יהודה און ער מאכט מיר א חילוק צו איך מעג טרינקען דעם דזשוס צו נישט, ווענדט זיך וואס לכתחילה געווען דיין כוונה צו טון מיט די grapes. אויב דיין כוונה איז געווען די grapes צו גיין אויסקוועטשן, ניין מעגסט עס נישט גיין טרינקען. אויב דיין כוונה לכתחילה איז געווען צו גיין עסן, יא, יעצט מעגסטו עס גיין טרינקען, ווייל איך האב נישט מורא דו וועסט צוקומען צו סחיטה. און אויף דעם זאגט די גמרא, אלמא זעה איך פון די ווערטער פון רבי יהודה, כל האוכלין לרבי יהודה אוכלא דאפרתא הוא. זעה איך פון דא פון רבי יהודה, אז אויב מיין כוונה איז געווען דאס פשוט צו עסן, קוק איך אן די דזשוס איז א חלק פון די טרויבן, און איך מעג עס טרינקן, און איך האב נישט מורא פון די גזירה אז וואס כ'וועל צוקומען משקין שזבו. ניין, ווייל די גזירה פון משקין שזבו איז נאר געזאגט געווארן אין א פאל ווען איך וויל עס עכטיג אויסקוועטשן און יעצט האב איך באקומען די דזשוס. אבער אויב האב איך נישט געהאט קיין כוונה פון אויסקוועטשן, איז נישט דא קיין פראבלעם פון משקין שזבו, ווייל ס'איז געווען לאכילה, קוק איך די דזשוס אן ווי א חלק פון די פרוכט, און איך בין נישט גוזר אלס משקין שזבו. און אויף דעם פרעגט ער א קשיא, פרעגט רבי יוחנן, דו רבי דו קומסט מיר דא מחדש זיין אז די גזירה פון משקין שזבו איז נישט געווען ווען ס'איז געווען א זאך לאוכל, ורמינהי לאמיר דיר פרעגן א סתירה אויף דעם. כ'האב נאך א פלאץ, ועוד אמר רבי יהודה, מתנה אדם על כלכלה של פירות ביום טוב ראשון ואוכלה בשני. מ'רעדט דארטן פון ראש השנה. און דארט האט מען א קלער ראש השנה איז עס צוויי טעג, צוויי קדושות, איין קדושה. זאגט ער אזוי, זאגט רבי יהודה, א מענטש האט א basket פול מיט פרוכט, יעצט ער האט פארגעסן צו נעמען תרומות און מעשרות דערפון, יעצט מיר ווייסן, גיין נעמען אויף יום טוב תרומה קען איך נישט טון. זאגט רבי יהודה, היות איך טענה דאך אז ראש השנה, די ערשטן טאג מיטן צווייטן טאג, זענען צוויי קדושות, דאס הייסט איינע פון זיי איז זיכער די קודש'דיגע טאג, און די אנדערע איז זיכער נישט קודש'דיגע טאג, ס'איז נישט קיין יומא אריכתא, יעדער האט א אייגענע קדושה, און פאר דעם זאג איך דיר, קענסטו נעמען תרומה אויפן ערשטן טאג, און מאכן א תנאי, אויב היינט איז טאקע יום טוב ראש השנה, איז דאך מארגן חול. און אויב אזוי מארגן מעג איך עס עסן. אויב אזוי, וואס איך האב יעצט געטון די תרומה, איז גארנישט, ווייל אויף יום טוב קען איך נישט נעמען תרומה. יעצט מארגן נעם איך נאכאמאל תרומה, און איך זאג אזוי, אויב היינט איז טאקע יום טוב, איז וואס איך טו יעצט איז גארנישט, אבער וואס איך האב נעכטן געטון איז דאך נעכטן געווען חול, האב איך נעכטן גענומען תרומות ומעשרות. און אויב נעכטן איז געווען יום טוב און היינט איז חול, קומט דאך אויס היינט האב איך גענומען תרומות ומעשרות, און אויב אזוי מעג איך עסן די bowl פון fruit. יעצט נאך א דין, דאס איז די עיקר וואס ווי מיר וועלן צוקומען. וכן ביצה שנולדה בראשון, אזוי אויך א ביצה וואס קומט פון א תרנגול וואס איז עומדת לאכילה. און וואס? די ערשטן טאג יום טוב האב איך יעצט באקומען א איי? זאגט רבי יהודה תאכל בשני, מעגסטו עסן די איי צומארגנס אויפן צווייטן טאג פון יום טוב. ערשטן טאג יום טוב ניין מעגסטו עס נישט עסן, בשני אין בראשון לא. אויפן צווייטן טאג מעג איך עס עסן, אויפן ערשטן טאג מעג איך עס נישט עסן. איז לאמיר דא אריינקלערן, פארוואס טאקע האלט רבי יהודה די ערשטע טאג איז די ביצה אסור? פון אויבן אויף קען איך דיר זאגן אפאר סיבות. אדער איך קען זאגן האלט ווי רבה, א פראבלעם אלץ הכנה. וואלט קענען זאגן ווי רב יוסף, א פראבלעם פון פירות הנושרין. די פראבלעם איז נאר, ווען איך פארענטפער אז דאס איז די סיבה טאקע פארוואס ער האט גע'אסר'ט דאס איי אויפ'ן ערשטן טאג ראש השנה, האב איך נישט קיין סתירה רבי יהודה אדרבי יהודה. און פון דעם האט די גמרא פארשטאנען אזוי, ווען איך זאג דא דא אז ס'איז א סתירה דרבי יהודה אדרבי יהודה, מוז איך זיי לייגן ביידע אויפן זעלבע level. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. דאס הייסט, רבי יהודה האט געזאגט, ווען איך האב אן איי וואס איז געבוירן אויף ראש השנה, די ערשטע טאג ראש השנה איז עס אסור צו עסן. דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז דא א תקנה וואס הייסט משקין שזבו, און אין די תקנה ליגט, דזשוס וואס קומט ארויס מעגסטו נישט טרינקן, א egg וואס קומט ארויס מעגסטו נישט עסן, און פאר דעם די ערשטע טאג ראש השנה מעג איך עס נישט עסן. נאר יעצט זאגט די גמרא אויב דו קומסט מיר מסביר זיין דאס איז די סיבה פארוואס די ערשטע טאג ראש השנה מעג איך עס נישט עסן, יעצט האב איך א סתירה רבי יהודה אדרבי יהודה. פארוואס? ווייל רבי יהודה האט דאך מחלק געווען ווען ס'קומט צו פירות וואס האבן וואס האבן זאפט אין זיך, און די פירות האט ארויסגעלאזט זאפט, לאמיר זאגן די טרויבן, האט רבי יהודה מחלק געווען און געזאגט אזוי, אויב די טרויבן זענען דא צו גיין מאכן דזשוס, דעמאלס איז דא א פראבלעם, די באקאנטע דאגה משקין שזבו, די באקאנטע תקנה, אה, יעצט קוקסטו אין די תקנה, די דזשוס וואס קומט ארויס, ניין, דו מעגסט עס נישט טרינקען. משקין שזבו, כ'האב מורא דו עסט עס טרינקען, עסטו צוקומען צו גיין מאכן סחיטה. אבער לייגט רבי יהודה צו, אז די תקנה פון משקין שזבו זאג איך נישט אייביג. אויב די טרויבן זענען דא געווען לאכילה, דעמאלס האב איך נישט מורא דו גייסט אויסקוועטשן. און אויב אזוי קענסטו יא גיין טרינקען, און מען זאגט נישט די תקנה פון משקין שזבו. דאס הייסט ער איז מחלק ווען זאג איך יא משקין שזבו און ווען זאג איך נישט. איז לאמיר דא צושטעלן אונזערע איי. אז דו ווילסט קומען זאגן די ערשטע טאג איז עס אסור אונזערע איי ווייל איך האב א פראבלעם פון משקין שזבו, לאמיר זעהן צו דאס שטימט יעצט מיט די חילוק וואס רבי יהודה האט געמאכט אין משקין שזבו. לאמיר אנקוקן אונזערע chicken. אונזערע chicken איז געווען עומדת לאכילה אדער געווען דא אויף אויסצוקוועטשן? פארשטייט זיך אז אונזערע chicken איז געווען דא עומדת לאכילה, אזוי ווי די טרויבן וואס זענען דא געווען פשוט צו גיין עסן. ביי די טרויבן האט רבי יהודה געזאגט, די דזשוס וואס קומט ארויס, מעגסט עס טרינקען, איך האב נישט מורא דו וועסט צוקומען צו סחיטה. אויב אזוי, די איי וואס קומט ארויס פון דעם chicken, איז דאך די זעלבע זאך, וואלט איך געמעגט יעצט עסן, און איך האב נישט קיין פראבלעם פון משקין שזבו. ווייל ווען האב איך א פראבלעם, דאס איז נאר אין א פאל וואס איך האב עס דא צו טרינקען, איך וויל מאכן דזשוס, יעצט האסטו א פראבלעם, אבער אויב דיין גאנצע כוונה איז פשוט לאכילה, אויב אזוי נישט ביי די טרויבן האב איך א פראבלעם, און אויב אזוי נישט ביי די איי וואלט איך געמעגט האבן א פראבלעם. אבער רבי יהודה זאגט אויף איינמאל, ניין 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 די איי איז אסור. פארוואס משקין שזבו? אבער איין מינוט, כ'האב דאך געמיינט רבי יהודה איז מחלק אז אויב איז די מקור לאכילה, מאך איך נישט קיין תקנה פון משקין שזבו. און אויף איינמאל האב איך יעצט א סתירה אין רבי יהודה און רבי יהודה. און גראדע משני רבי יוחנן, רבי יוחנן ענטפערט עס, און ער דרייט אויס מוחלפת השיטה. און ער זאגט זאלסטו וויסן, לעולם רבי יהודה האט אוודאי יא א פראבלעם מיט דעם משקין שזבו. און ער האלט אייביג איז עס אסור צו גיין טרינקן, און דער וואס מאכט דא א חילוק ביי די טרויבן, מעג איך יא, איז עס געווען לאכילה, איז עס געווען לשתיה, דאס איז שיטת רבנן. אבער לעולם רבי יהודה אלס איז אייביג אסור, און אויב אזוי איז דאך נישט קיין סתירה. פיין. אבער, מדקרמי לי אהדדי, די פאקט וואס דו פרעגסט מיר דא א סתירה אין רבי יהודה אדרבי יהודה, שמע מינה פארשטיי איך דאך אז חד טעמא הוא. איז ווייל דו האסט פארשטאנען. די egg איז אסור אויפן ערשטן טאג מטעם משקין שזבו, האב איך יעצט א סתירה צו די משנה דארטן וואס רעדט פון די טרויבן וואס האט ארויסגעלאזט דעם דזשוס, און נאר אזוי האב איך א סתירה אין זיך. זעה איך דאך אז רבי יוחנן וואס פרעגט די סתירה אין רבי יהודה אדרבי יהודה, האט אויך פארשטאנען די איי איז א פראבלעם אלס משקין שזבו, און דאס איז ממש שיטת רבי יצחק. און פאר דעם זאגט די גמרא, האסטו דא נאך איינער וואס זאגט ווי רבי יצחק, דער פראבלעם פון א איי איז אלס משקין שזבו. נאר אויף דעם זאגט די גמרא רבינא אמר לעולם לא תיפוך, מען דארף נישט אויסדרייען, מען דארף נישט צוקומען צו אזעלכע תירוצים צו זאגן אז רבי יהודה האלט טאקע ווי רבי יצחק, מען דארף נישט אויסדרייען, ס'איז זייער פשוט. ורבי יהודה לדבריהם דרבנן קאמרי להו. רבי יהודה רעדט פשוט צו רבנן אויף זייערע שפראך, און ער זאגט אזוי, לדידי אפילו בראשון נמי שריא. זאגט רבי יהודה, איך האב דאך געמאכט א כלל, ווען איך האב דא טרויבן וואס זיי שטייען דא לאכילה, קען איך טרינקען דעם דזשוס, ווייל פון דזשוס צו אכילה, און יעצט צוקומען צו סחיטה איז דאס נישט קיין שאלה נישט. און אויב אזוי די egg וואס קומט ארויס, איז די זעלבע זאך, די chicken איז געווען לאכילה, אויב אזוי די egg איז נישט קיין שום פראבלעם, און איך מעג עס עסן אויפן ערשטן טאג יום טוב אויכעט. און אויב אזוי איך האב נישט קיין סתירה ס'איז אלעס פיין און וואויל. נאר וואס? איך רעד צו ענק. לדידי אפילו בראשון נמי שרי דאיכא דאפרסי, און איך האב נישט קיין פראבלעם פון משקין שזבו. אלא לדידכו נאר לפי ענק, וואס ענק האלטן דאך אז די ערשטע טאג מעג איך נישט עסן דאס איי, ווייל ער איז א חלק פון א תקנה וואס הייסט משקין שזבו. זאגט דער רבי יהודה okay, אבער אודו לי מיהת דבשני שרי דשתי קדושות הן. זייטס מיר כאטשיג מודה אז אויפן צווייטן טאג מעג איך עס עסן. פארוואס ווייל שתי קדושות הן? ראש השנה, ערשט טאג און צווייטן טאג, איינס איז חול איינס איז קודש, נאר כ'ווייס נישט וואס האלט איך ביידע קודש. אבער ס'איז שתי קדושות הן. און אויב אזוי אז אויפן ערשטן טאג איז געווען אסור, אויפן צווייטן טאג ווערט עס מותר. ממה נפשך, אויב דעמאלטס איז געווען יום טוב, איז דאך יעצט חול. אויב דעמאלטס איז געווען חול, איז דאך דעמאלטס געווען מותר, איז עס היינט אויך מותר. און פאר דעם זאגט ער, אודו לי מיהת דשתי קדושות הן. און אויף דעם ואמרי לה רבנן לא, קדושה אחת היא. און אויף דעם זאגן רבנן ניין, ס'איז קדושה אחת היא. און פאר דעם בלייבט עס אייביג אסור. אבער צו זאגן אז רבי יהודה איז א סתירה א סתירה? ניין, ס'איז נישט קיין סתירה. און וואס איך האב געוואלט זאגן אז רבי יוחנן האלט ווי רבי יצחק, ניין דאס איז בכלל נישט קיין ראיה. רבינא בריה דרב עולא אמר, הכא בתרנגולת העומדת לגדל ביצים, כ'וועל דיר געבן א פשוט'ן תירוץ, ס'איז נישט קיין סתירה, ווייל די סיבה פארוואס ער האט עס גע'אסר'ט דעם ערשטן טאג איז, ווייל מען רעדט נישט דא פון א תרנגול וואס איז עומדת לאכילה, מען רעדט דא פון א תרנגול וואס איז עומדת לגדל ביצים, אויב אזוי דאס הייבט זיך שוין אן מיט א מוקצה, ורבי יהודה לטעמיה דאית ליה מוקצה, רבי יהודה איז דאך דער געווען דער תנא וואס האלט יא פון מוקצה, און אויב אזוי זאגט ער, אלס משקין שזבו למאן דכר שמיה, נישט קיין שום פראבלעם אלס משקין שזבו, ווייל משקין שזבו איז נאר א פראבלעם אויב האב איך עס געהאלטן ביים גיין anyways אויסקוועטשן, אוי יעצט האב איך א פראבלעם איך מעג נישט טרינקן די דזשוס. אבער אויב מיין כוונה איז געווען בעצם צו עסן, איז נישט דא קיין פראבלעם אלס משקין שזבו. און פאר דעם די איי איז אויך נישט קיין פראבלעם. וואס איז יא א פראבלעם מיט די איי איז אז ס'איז מוקצה. און פאר דעם האב איך געהאלטן okay ערשטן טאג יום טוב מעג איך עס נישט עסן. איז דאס א סתירה? ניין בכלל נישט קיין סתירה, ווייל מ'רעדט פון קלאץ און בוידעם. און פאר דעם צו זאגן אז רבי יוחנן האלט ווי רבי יצחק, זאג איך דיר ווייטער ניין, רבי יוחנן האלט נישט ווי רבי יצחק, די סתירה איז נישט קיין סתירה, און פאר דעם זאגט ער, זאגט רבינא בריה דרב עולא, די גאנצע זאך הייבט זיך נישט אן.